bara út hérna til vinstri á Júlíönu Júlíönu lítur upp og hann hátt upp á Kristín Örnu, Kristín Erna hann að pota þessu í gegn á Holly þetta sem sloppin í gegn og reynir skotið þetta fyrsta markið frábær sókn á Vestmanni Olga kemur hann á mótinni en Þóra kemur bara með sendinguna inn í teginn og þessi inni Þóra Björg Stefánsdóttir að skora hérna Olga bara að sleppa henni gegn hún að skora 2-0 já hún gerir það 2-0 fyrir IPV Þolinmæðin heldur búið betur búna Þóra með skoti þetta frábært skot og að koma IPV í 3-0 henni eftir Tindastólskonur að sækja og sendi hér inn fyrir Ámjóri L en Guðni Geirsdóttir fær boltan tilbaka og sendir hann hér langt fram virðist vera örlítill vindur og hvað að gerast hér Olga að komast hér í færi og hún setur þennan bolt í neti eftir eina mínútu þetta var ótrúlega óvænt og þetta fínt bolti spurning með flaggi það virðist vera niðri í bíli hérna og þetta algjört dauða færi Holly O'Neill að jafna hér metin og ekki vandræðum og þessi í netinu Já Drífu sig út til hliða mikið sendingin hérna inn fyrir á Viktoríu sem komin í hans í vanlega stöðu kemur sendinguna fyrir markið þar eru mættar á fjær og það 1-0 fyrir IPV hérna strax Góðanum á Holly, hún ekki rámstæð komin inn gegn hörpu Allt og lengi að þessu að klárar þetta samt sem áður 2-0 fyrir IPV En Jimena gerir vel, lokar á Viktoríu Þóra Björg mæti svo í setna hlaupinu Kemur boltanum út til vinstri á Olgu Olga komin inn á teig, hleður í skot og skorar Olga Sefkova Þvílík af og hér kemur vítaspyrnan og Þóra Björg tvöfaldar forystu eiga kvenna Setur þennan bóðum hjá eigakonum en þarna splundraðar algjörlega tindastólsvörninu og Viktoría Sæt. Í svæðið, hér ekki verið eigakonur Olga Sefkova, komin fyrirgjá stöðu, gefur bolta fyrir en þessi bolti fer í netið. Kristín Erna Sigurlásdóttir að minnka. Olgu sem að kýri hér inn á teginn og setur hann fyrir markið. Þetta fyrsta markið, já það kom fyrsta markið, Kristín Arna. Setur hann eftir tvær mínútur. Þetta að draga hann. Lauma hér og Þóra fer fram hjá veru og þetta fyrsta markið. Skorar það hér fyrir IPV. Hérna. Og losna hér úr Kristín Arnu. Setur boltan fyrir í fyrsta, boltinn á Olgu, Olga með skotið og hún jafnar leikinn, Olga Sefkova. Hún þarf ekki marga sjensa, hann mark andstæðingsins, Þóru. Undir pressu. Og hér Olga, ein á auðum sjó, komin í gegn, hvað gerir Olga Sefkova? Ú, þetta stöngin og hann yfir marklínuna. Þetta mark og Olga Sefkova að koma eigakonum yfir hér á 80. Líklega að fella Sefkova. Fyrir einhverjum árum að hér að opnast fyrir Kristínu Ernu. Hvað gerir hún? Leggur boltan út í teig og hvað aðstoðin? Hún hér og Kaylee Lordemann að jafn. Strax í vítateginn sjáum hvort að ná að svara fyrir þetta. Elín og þetta mark, já, IPV fá jafna mínútu síðar. Þrjár mínútur á klukkunni og Margrét komin í færi en búið að skora. Var þetta Kristín